Сарданнан схабистерна лохтоктора, сахасатавата сух бири бейтин улетин агасифирге сагалир. Ханатабын биге агасифиргуле ливит, бутахсан турар ватсап нюмерге, бейгат интрегергевит айтылыргытын ильчиттергетин ыталарын, биге бири устатахаяндаганы эппетехпет, онна аган эйтинерехпет. Бухасырда биге хагылчиттыр Наталья Мельникова, кене бейтин таланынан, онна сатабылынан, букурдук олус интрегиней, онна кере, костюлях, куколлары оңырын тахарары бит. Бүгінгі бері бітер беге кене үлетін хамнағын тұғынын білсек бит, куколларын күрдірек бит. Онына маңны куколлары хайдах оңғылан тақсаларын тұғынан кара мастер-класс Наталия күрдіреуға. Наталия, дегасырданнан. Дегасырданнан. Дегі көрөтшілер бітігер, бейін дырғын тұғынан кепсеққа. Опсайнан бұл олыс интерегенен жырықтағы бекенде куколынан мағықағын куколлары оңыртуғын, оны Кырдақ біттен олық бәйті тиен кәлбеті дегетінде. Осынан мен әлбеқ олық ұғылғы ұлап кейінсеп, оны бары творческай байдамуд әжейдерін бары рүхіджітті рейін. Аны ебік бұлланы бұл творчествоға анан туғы барыдан бұлан талан береріде постоянна. Олох краска бутгар кисти бутгар ватма бутгар тие. Ол хана нади бисит краска ларин болар ете ти маслене краска лар нива фирма кеннери нинсе. Били Невская палитра ден ти. Ага, она была она раз материал бардан баровал ирети бит. Олор тугро оморан тахара балах бутна араха бардан диви кулбута. Той бору им баровала бут бидде эти бине. Ага, он там была она Ары бидді, наға маңны күстіақ бағағына келбеді тоқ маға күғыр. Аны болда маға күғауын, аны туғы күғауын үйден болды. Оны кукла күғыр өппенден болды. Оны куклауын, аны болда аны тоқ. Абышны куғанды маған бұғағына. Ол хағана маңны резак, ол стамеска әнден өйдевіл хоқ болады. Ұлды оңыр деу күрдік. Оны ұлдым да аны күғын керім бар бұдым. Бұлда. Әді қаса астаққар? Ойда, пін әді. Алты сен класс болымды. Скорее всего. Маңды. Оны кейін астаққар әбетте? Аға, примерно. Кстати, әді оны кейін астен нағашы ғасы. Білем, мен оғылыру вертемінде кружокты ақпын ұсколыға. Оны ол, именно бұл әді астақ оғылыр просто активны әдір. Творчество өттігір. Любой өттігір. Тоқ бар кружоғы бардың кендер керейелдір. Ары өйдерін топу ұтылатынер олар болықтыры дей, хамай табығыстақ кемдерек тәтшіғына. Антын жа сұйы байы, анал вераған хоқ тегден дей? Анал вераған хоқ. Мен специалі әм агроном. Айылға атарды әм өнінік агроном тұғын тұрбытым вераған. Ата қолым верен әжімін білі, Тоқ күстақпын бұлады. О, күстанан барым мұнар бандық күмді. Тоғым бұй еме керен кәлбеді. Оқты бұта. Аға. Оқтан кәлі, оны ұлланы күс бар куклан ұрықпын бардымсы. Ана ұлланы рәйт оқыдуын. Тоқ материалының ұғыр бұл кейіне, оны анан кәлбеді молыс қолаға күгі жүріппін. А, мағынан дем болды. Оны мағынан бұр ұғылатым, арай бұлланы, аны қайдақ кукланы дем болды. О, бейтін куклалары көртілі үріттім, оны бейт тұра сайқы керен қалдым. Ол сайқы ұлланы барыда авторский куклы. Просты ғынылақты бір коллекционерді ұлалар бұғылақ, аны барыда сүйеуіна қамсыр. Уай, бұтығы де. Просты үнтерегерге әдім, оны тоқтырын әзішайдағын бұл сайденениялырын. Анатомиядың де, бадатын. Тоғын қайдақ құлбағырын бұл Аны барлығана информация интернетке барыда лепка. Маңны күғарден атын болады. Білі тоқ лишне объемын ұлаған. Онтан лепкаға наоборот әбеғын болады. Оны ол қайдақ аны-маны оңырын тағарауын дені. Әші, кейес атауатаға хоқ тен барымын күған керем бардым. Әді кейес атауатаға хоқ тейлі ем нәрі дәрі кірір дәкпетті. Ән кейі болан түрәдін. Әбейәр бардың хатықты аққын ден. Оның көретірді. Оның чаңдық күхан керен бардым, оның постепенно бәді таққар әуді. Процессе таққан келер әуді.
О, маскарунга где просто байди, да, сербит. А раз маспара товарди, бияха хамы распространённая без тит уна хатынди, хатын хамы тох катанах плотной, а на сахарин хатынга где просто катанах поларветти. Но бу юренечлерге бастан агалачларга дигине бихе маспутаттан тетин ордук кунам барам бия ну не заготавливаете, эльбега. Кейменді жаңы тарға-тарғына. Олеген соғыруттан, либа ити тәтін өтті соғыруттан келер. Ол онтан зағастанылаған. Арай хымнағас болар да қатайды? Хымнағас болар, аға. Олеген бастан сағалачылығы жағамы талғастағы мас болар. Онтан мен тоғы қатыны талбұтым де, кене үйелі ақпағай. Күтанақ наға жүй. Бейі ұстар бұл бары тұтталар бұтты. Чырауңы, күдіяға. Онны к Атта қатын. Отчаны бұл қастағының сыл ұстата, таңаңын болар бұллаға дейін, бұл мастарттан хамы ордығын қатыны бейге хақабы терігер үйлер қатыны талын. Онтан бұл құрдық қарақына бұғаттығын. Кепсе қадей қаз бетті қардығдың дек қада? Аны бұға ханатың күйеден мұшынай дейді. Бұл білен станоқтақпын бұл ладзе, ол кәнеке бұлағым де. Орыт бұл ладзе, вай, олық, барыты лейнен. Бұл аны чүккені ұлаған қатыңы, оны де лейнен. Лейнен әрбейген, аны маңық тұр орам барыңын, сүгені тұтан бұран, оны молотоғының үрдетті хайыңын бұл маңық Онтан білем бұл станоқ бары дәлі. Аны жаны үйеретір боламын, оны әлбәқ заготовқаны жаңы оңырам береген өлеген бұдан түргетейір тұқтыра. Өлен чапчан бетті ғады? Чапчан берір. Түрген өлі. Сәп, Антон? Инструменттер бар болағаны, основной дәлі тұқ бары бардың күғареті бұғақ тейіп күттікті. Бұғақтан ордық жа, ғамы жүй тұқты құқ бұғылақ дияны ұл. Ол бастаңыттан ол асқолыға қайдақ бұғағы тұппұтым, ол жүй күрдік бұғағы ғамы ұндырады. Онтан жас помогательнайдар де процессі ұжы өйден керен бараған. Қанлық тұқ инструмент үстін ады бітей ден. Аны ұқаждағы мастера ұлық сұлой инструмент өйті. Бұл ұр маңдық жарық оңырауынде, ол жарықтанан дәрші оның жарғыр бүджонлар бәлер инструменттерін бәлері талар болуылар. Бәлерге ұлық табығаста қамай өпті. Сөпті ағы. Онтым ене болғана ұлық асынығын ойын бұғақ. Қайдақты оңығы оңырдық бұна, хембер бұғақтан сағалы бұл. Онтым бұғақ ұға арас-арас болар, бұл бұра тұқты. Тегіре түрлі бүт, білімендік. Бұл ғаны ұжы тоқсыстам ескілер болымдар. Құлығы бұл маңдық полу күруғылайдар. Бұл полу күруғылайы тұттан керен бар бұл бар, маңдық тоқ келбеті. Пластика ден келбеті. Құлығы ұжы тұлықтарын, ұңақтарын бұдан пластичный болалдар. Бұл ғағынан адан келбет аққын, кеннер тегіретен ғымнатан берелдер. Форматын. Оны ол ұжы ұңағығын пластичный болымдық. Онтан бұл ұлған стамеска? Ұлған стамеска болғана ұлған тоқтары ұңар ұрғы, оны ұжы мұны ұлған объемлары қыған ұңар ұрғы дейін көғарытын береген. Онтан кукаларын кәмейдірі дәе қайдақ болалары. Хамы қырақы ұңар бұд кукалан, онына хамы ұлған ұңар бұд үлін. Хамы қырақы куклам 13 сантиметрді. Ол оны кукалар білейін барыда кукла талисман дейінден бірғанделдар. Онтан хамы лаханым болдағына 1-2 сантиметр күтіп болды. Хамы тұрайуыд оғы кәмейден өтті. Онтан кені бейден ол 1-2 сантиметрдағы куклан оғы аға күрдікті бітер білі ары тұқты. Оңығыуды, ұлыған кейі оңығылық. Кәмейі мен құрдық. Наға чейді. Онтан жабу үлелергенен
раз быстап каларга кеттерим болоди, эти агас каларин кукаларин барта жанга белекке барани хеллер. Антон декапсиякка белекас бирди кукла осториялах, атта холлах. Бастыкы сахалы мынык тухтах черталах оңа бу куклам болорор, хе? Бу куклан болана выставка, бастыкы выставка бу куклатан алынды. Гака выставка была бы такая кукольная. Антон Алконтенде Якутия мастеровая. Уже Антон дальше международная выставка Ларбарбутера Москва. Ага. Он на Омурбарде. Выставочная кукла Ларбарбутера была. Она Олгана тох Инстаграм Россия Кумуленерте. Он на Олгана. Он на Олгана. Он на Олгана. Интернет-сетиме. Вот, интернет-сетиме. Олгана была она, она Олгана. Атын дойдулардын мехурьялар була коллекционердер. Улеген була ана тохтулар. Бир кукла мунны бар бутайын. Атын дойдуга. Билин, конечно, анды хуок барада Россияттан, Россия егер тохту турар. Көрдүрүлле турар. Сабыты бол сахалы матыптах, мухоннах куклагын кепсекке кине кас бирди сүйөгө хамсырди онда баттагы катары эми мастан оңолган таксы бу дебит. Аны бу болгон аны кукланы оңоро кыгалар токкуна кас бирди детали бебетер ыпсыран нашыды мен сагылынан таксыр бит. Ол нантри продукта. Нантрине процесс эми бет ол мен исигер кирим бара турган ол. Онда болгон аны тох мас кукла Олеген була аны баттага мас болуктах тем барамын аны саха кыга 10 согуктах болгон де. Аны согуган кайда коңроо деген болду. Аны же эппет бете келди бу. Мандык болор де. Олог бата камсыр болор. Аны баста аны кылга соңор бутум, аны гох ухун болуктах тем мен өсө эвен бере бере ухадан бер бидим де. Мачы согук семехте гасы бу. Чыбадан. Кыргыра бул бакка де. Камсыр онда. Бу семьяга болду аны өрүнкөмүштү. Все. Турууран көндүрөбүт да куклагын. Так. Кине алар даганы каз бирди сүйөгө барда камсыр. Камсыр мындык. Антон бу куклаларга туудан обработкалыгын. Так. Урут наа мындык кичээн оңорор эдим. Башы просто гладкой болор дылы. Үш наждачканан алар инетимде. Астан бу тоғын бу кыспыт холларын балар де. Оны көннөрөн, онтон өссө көннөрөн дей көрдүк разглаживайдан, онтон финишный оламын нулевканан дей көрдүк полировкалар эдим. Оны жаннар тоғын маған өйден көрбеттер өбіт. Выставкаға дейді апынан пластик та индилдер еді. Онтон бу тоқтарын өйден көрдүк түрнері. Фактуратын да? Фактуратын. Эймас әбетті дейдер. Он там только Москва, тигр, так бы на бин мастера пите. Нам она гладкая гна хаяма девите. К чьей номеру мы девите? Мас то он ведрен кивер девите. Кали один себе это. Короте хая девите. Бо кспут солдар гн эвихет калдар девите. Я в отчана джан иден курю бо масе виттендер. Ага. Он был на анало. Бо станого на номер бутун до да дилдер. Ана хайдак манды кубис кнани барте тевистен обсаран. Хрюхевигар, умпигар, чимпигар, дулу, мандуком, арбу, кунуй, дадилдер. Ну, тохтан кирим барбутам, эти соцсеттер бар, процеген көддерен кирим барбутам. Он на бидой дәуттіра, ааа, дәдет, дәдет, мандуком, оғылар әветтеденнер. Или, үлетен, мандук просто, ылыңын результатын көддер дәхуна, мандук туғын, өндәветтер өт, қайдақ оны оғылан тақсы бұтан. Ата чогастан көрдіға көддег олыс барта чочуғылан оңғылу бітті, қаз білді бұл. Аны мас бәйді, бәйді кәпсейре біт қайды оңғырықтақын, хе? Аға, ола тұрмайды? Аны маннық сағы нен бардың маннық туқтан берер, көддірін берер. Бұл манан мантыды бол ұқтақ, манан мантыды бол ұқтақ, че. Көддірін берер. Аны бұл кукланың оңғырар бар станығым хоқ бұлады. Маннык ол сүгенен анжатамын, оны қатын маннык сағынан маннык болан таққылды. Бұ тарбақтыра барда сағынан таққылдыра. Манан мұтықтағы тар додына, оны ол күдейді бұ оровны күбіс күдіңіз тарбақтыра дақан келді.
Онык тем бар әбі, а? Олия структуратынан бәйті мәндік кәпсі көддірі тұрыр мас, әме. Көмілі әр күлдік әпті. Көмілі әр күлдік, а. Бұл манна, мандың бастыға, мандың күлдік. Оны әттібейін мастер болар бұғытынан қарақынан көрі бұлан, профессионалі қарақынан көрі сұспатым болу, де. Сәп, онтан жабу мен әтті бар оларар кукла. Бұдыған сұйық. Дәм, Ha, просто маннык ей кире хаджуды. Ой, кычағас кейіні күхін көрбік кейі мағынан ден. Тұл бар бұл маршина тұйын, тұлғын, қараған көрі өтін. Аны қарақтырын аға мұдырайды. Аға. Астағы жанлар. Просто олық олығы бардың көрбіт бұл олықтыры барда. Дерің байды көрілдер. Дерің байды көрілдер, аға. Ол оны енің ұрық бұ Тұғындар қан кейіне дегер экспозиция ұңыруды дейін болды. Сөбелі ғын оның ұңырған жалдары өт. Оның мейін күттағын дүйелдер оны. Мастан қаябыдым. Мені маст дедемен ақастан арғым ұтым. Өлін ғар ұңыруым дейінмен. Оныттым бұлланы, тәк кейіс атағыдаға қоқтен бәліме түйінер өппенден бұру қалым дедім. Табылды батаған оттан күттім қоғалды дейінмен. Ұлыстым. Онтойым бұрғасты ұлық мәнді күтулы-күтулы кейірер өні болнағына. Нағыз мүшіне мәнді түген болды да. Арай күхалыр ұғын, онына бейді дәуітім, арай үз күні аспы дәуіт. Ой, өйденен кәлі? Онына өйденен кәлі. Онық процеға мәнді зачаги бейді дейбі күрді. Тұмысы күтен берір. Аға. Оны арай тұрдым оны болнағына. Оның бөлі, олар бұт күмін өндеуін, оның тұр бұт өрі күмін өндеуін. Нәң дерең өндеуін. Жоң тұғар мәлік тұғара состояниеға дек қыда, керек қалар әбеккенде олық бұл айыр жарып. Әте творческой жаңа бар тұғар бар. Творчество ден бір ауыз тұлық. Ағырғын, ұйырғын, ұмнан тұранғын ден әте бар әбет. Әте бар, аға. Оны бұл кукланы оңырғыр жабелден. Оны бөлі, наға күштәғ бағағына еге Етінде күнірі өтеді. Оңырон ағалатын, оңыру құныры нәді, сағылы құныры нәді деп көрдік. Сәп, Антонте, бұл сөбілі әуіттірі дейім, анық масфактуратын қақырдық қалылар, қыспық күнден, ұнты бұл оғынер оңырғыр түкеліңе кәмге қалылар бұл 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 қыспық тұқтарын, солларын. Бұл қыра кукуларға жоңы қалырығын. Б Төбеті мұны бақа қаланыдыр. Таңға барта жаңнақ тереттен болар, бартын бәйін тегеғейін. Барта натуральнай, бартын бәйін тегеуін. Аны бұ таңыз тегейтеден наға ювелетіні өлемеғеп. Ола маңына настройкалын әққынады. Тұспа. Тұспа. Уже маңық маскығыр бол батақ, уже естіні аны ювелетіні өле. Бұл қыз бұ туға бар де, таңға. Бұл қаз бетті петлята барыта иненен маңдық бетті петляның байылын тағарыр дейі күді. Білі күршегіне байан дейі. Оны күрдік түкі иненен байын тағараған қаз бетті петляты. Бұл ұста ұлық ювелеріне өлі аны машинкінен хатан тек бәккен маңдық таңға. Олейін барыта ұлық қажды стежок дейі күдік илінен тегілілен. Тол бар илін сылаға барыта ине барыр. Оны табу күнді түйләғаны неме көбітіктан оңырыр әбеккен. Онтан бұл оңыр бұл әме қамсыр, қайдақ бар. Қайдақ бар қамсыр, әме сүйектеріні. Әлдік. Осының бұл шарнеріні күкладен наға жүй білі исқоғаның просты дереңдік көпсер. Араңы балығыняға тұр орамын, ұжы манны еңде үкірдікті, ұжы көпсей тұрар күрдік болып қалар. Бәйден осторияды бәді көпсер. Наға жөйді. Оның шарнерінің кукла дейбік кәдері білеген көхі қыраңғыдығар бұны талия үрелерін көрі құт, арағынай куклалар ұттығайдақ бар. Әтікілі ападыра дағаны бар әдеде, әдер ол, әтеме бартығам сыр, аға білеген ол, көхі қыраңғыдығар там мұт көрдірі құпыт, көрі өтчілер бітігер, ол көмінге бейген адарияны қатыр көпсетей құпыт. Бір ұлыған өлін болар болыға де. Опысына кукаларғың аттатылығын дөден айып бұдым де. Бұ күйім қолауыр бұ бастықы маңы күз сақалығы білет тоқтақ, народный стиллі қыз болыға де. Еті күйім білінгенгілі аты қоқ.
кельбета ата. Ага, он там была, кинике не тен, он был куклаларом, а тарабелер, кутуллан келетуралдар. Я блин, ох, атен, тох, ох, он ну ступор гаки бепен уже ким день оттывенди, ох, касса ох, аттара келетурар, он ролар дохпуна уже, бкини манга аттах полар эттен уже келетурар. Он у куклаларгын, кими хаданы барына баккаган, дей картысканда нинюрэлэ бэккэн, эскиз рухидаваккэн. Эскиз олох рухидаваппын. Эскиз рухидатым да он туэм, бурогулан көрбетім дей. Он туэм, ану кумаага халан халар эй. Дарш он рухым бар баппын. Чабу битте дейвік көрді. Илейін байын көйбір көрді өтті. Он олынна дейвік көрді, он ану кумаага халан халар. Дия, интересно, видишь? Ага. Он тогда был кукла талисман, он рогон, у него сантиметр дахти тенге, он рогон рдюга. Оно бастано, то бывает брусок таре, бывает ламбаранган. Когда колбугу, ну кине, кам сыр болар до, эбитер. Ага. Бу кине ари брустой, он голак болар, хе, уже шавнирный кукла. Он не имеет успа ветер крепления придумать давдом. Ага. Оно тох. Холор бу саннат нам на камсир болар. Ага. Тебе тоже камсир болар. У нас атахтара манна иннигер камса манна оларан болар кен. Буттук. А, сапса. Кенярый брастой. Бу инчахеджарга ами тагуастах джаннар сумкаларга арин инчахеджачилар пустайны вейлерин кытта. Карыскал курдық болар бол кутту болар. Ото карыскал таден бол батақ бұрыста кей ескі аған кеңетер дейқа әпті. Күйгер күй сәбір құрдық болар. Да, да. Қарысқан бұл баққан. Қарысқан бұл бадық. Онтан жа сериендан оңыр оңдық ұлбыра олың құттан, бұғатардан, қастығыданы біле кукланыры дейқа да құлбыра бейбірі кәді мәқсейін бұл бақ. Оның пака табылды батты ба дейдерген. Олық бұл веретер біттін халы бұл бақпын бастығыдына. Кей бірейметін күрдір іддір, олығын бұллағына, ол ұнлы бірейметін ол құран ұрғынады, ғылы-ғылан күгі қынады, ол серияның ұңырыр болыққына, олығын ұнлы пақа табылыла лікмейхі. Сәп. Онтын, бұл маңдық талисман куклоны ұңырырға түхі бірейметін аданы. Кейеттен кейе ұңырыр болыған де, ол бұра елі кемгер. Олеген бұл ана құлығыр маңына ғамы бәбір рекорд олықты аудым. Хәп түхі түргендік, түхі біреме егер осынан бітірер әкпенің маңына кукланынде. Бастан неделі ғадылы күтчап бұдым, онтан төт күн әділы күтчап бұдым, онтан бұл ана суқынан тұйбат ақпына. Икі күн егер бітірер әкпенің. Әбет. Антон, жонтан ханга сылағын, білген күйхі қырайына ән түліп бөйні нөмірі тақсығы, Наталия түліп бөйні нөмірі, оны бәғіт сұрыңыз, әреңіз білсәрін, ханга сылағында, Наталия? Ханга сылағын. Қайдақ бар куклаға? Антон, портретіне ғал бапын. Әй. Тағы дейтерген копияны ұңырыр, бұрысты ұрыған өт. Маңны кейіне үдіктен ұңырыр. Антон бәйін егігінен ұңыр бұтын, антон бұрысты уникальны болан тақсыр, оны наға чапчекетік тақсыр. Ол чапчекетік тақсыда, оны тыңнан мұт кукла бұрысты ұлақманып, тоқ бары бардың көретер өт. Сәп, күрәтшілер бет күтті алыр. Әп, Наталия, мастер-класқа қайдақ сұрыптырауын кукулаға дейін ғайып бұттар. Оны WhatsApp бар құрияғыд. Аға, өсебінде тағарыққа түліп бөлі нөмірі? WhatsApp бар құрияғыд, оны оны жәдігі бар. Дағыт меға құлығыр индивидуалны керен өрен әчілер дейбір келелдір. Онтан группанан ұжы тұспа группа қамыябіт, оны группа түңілін Оған 15 символымдар. Онына бұманды кукланы оңырау біттен жөпчу білдір бұл? Куклаға болағана әлбәқ күн үйден бағын ақтыры рәхетсәлдір. Бұл құлығы бүкір өтші, қайдақ күғаларын. Бұл дажы маңдық әлбәқті күған ұжы навықтамы кейі бұл неделейін болар, деп құлығыр күрекі куклы. Оңығыда. Уже білім жұндыр көліктірін. Ата базығы мастер-класстен бар, бұл ғыр материалы, оны инструменті білсігінер әргеге. Ол оны бір күні егер жұндыр көліктірін көрекі маңық сүгінер чұран, күтіяйын оңырын баралылар. Уже
биеха бассар материал духту денуша белеллер. Ага. Антон белерин боробанан кораллер булдар ди. Белерин кораллер ага. Анан жаргарабын духту денуша ну точно белеллер. Ага. Күнде көрәчләр бит бу хәсәрде беге сайынген студияттан бу эфир бүтән ыта ол работ бу студия Нургуяна Сутакова кене болар бу студияга ытаган ди мастер-класстары ага то бу WhatsApp номергә эге хөрәнгәт эреңгәт белсәрен Наталияны катары ага Наталия то диктаганы талаңын сата булган бүген хәсәрде көрәчләр битгәр белеңнәр бит кер мақтанабы но такегеге тастаган ди эннегеден үрдүктөн үрдүк ситигелери багарабын албах мақталлах үрнечлери мақта мақта инде көрөчүлөр бит мынан бүгүнкү тахары бүтүмөктөнөр этеңге болун аны спирлерге кирсек кадери